Канмалли кунсенче Раҫҫейри 41 аслӑ шкулта «Точка кипения» ятлӑ коворкинг-центрсем хута кайрӗҫ. Вӗсенчен пӗри пирӗн хулара Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫнӑ. «Точка кипения» ученӑйсене, бизнесменсене, патшалӑх ӗҫченӗсене, студентсене пӗрлешсе ӗҫлеме йӗркеленӗ центр. Кунта пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пӗр-пӗринпе хутшӑнса аталанма тата ҫӗнӗ проектсем ҫырма пултарӗҫ. Вӗсем хальхи цифра технологийӗсемпе усӑ курса ӗҫлӗҫ. Ҫакнашкал пӗрремӗш центр Мускавра 2013 ҫултах йӗркеленнӗ. Халӗ вӑл аталанса ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенче уҫӑлнӑ. Пирӗн республикӑра вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче вырнаҫнӑ. Кунта хальлӗхе пӗр аудитори ҫеҫ-ха, ҫапах ҫитес вӑхӑтра ыттисене те хута яма палӑртнӑ. Пире ҫӗнӗ аудиторисем кирлех тесе шутлатпӑр. Эпир кунта нумай проектсем ҫырма пултаратпӑр, хутшӑнатпӑр. Тата ачасем пӗрле пуҫтарни вӑл пире питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Раштав уйӑх вӗҫнелле тепӗр 3-4 аудитори туса пӗтереҫ. Ҫак «Точка кипения» сарӑлсах пырать ӗнтӗ. «Точка кипения» ҫамрӑксене тӑван республикӑрах аталанма май парать. Калӑпӑр, пӗр-пӗр ӗҫ е проект ҫырнӑ хыҫҫӑн хутшӑнакансем кунтах кирлӗ канаш-сӗнӳ илме пултарӗҫ. Ҫак «Точка кипения» уҫӑлни вӑл пирӗн студентсемшӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Эпӗ тахҫан та проектсем ҫырнӑ, анчах ҫак «Точка кипения» уҫӑлнӑ хыҫҫӑн манӑн проектсем тата анлӑрах пулаҫ тесе шанатӑп. Ҫитес уйӑхсенче ҫак центрта 150 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнса пӗлӗве, ӑсталӑха ӳстерме вара республикӑра пурӑнакан кашни ҫын пултарать.